Asina aki nan ku Kees Broer eigenlijk i ami huntu nos a pasa 2 dia di workshop ku a bai over di fundamentals. Anto Kees Broer tabata un ta un periodista ku tabata traha mas 30 aña pa Volkskrant i tabata un korespondiente internashonal ku mi tabata bai hopi kaminda, i ami mes naturalmente mi tin eksperensia ku prensa den tur mi rol nan ku mi yega di ser ehersé den komunidat, pero tambe pasobra den media pressure cooker research ku Renske a hasi pa UNESCO, ku nan ta yama di Media Development Indicators, indikadornan den ki fase di desaroyo media ta na un komunidat. Do m'a dive den dje, anto huntu ku ne, danki na dje tambe, nos a hasi algu similar na Aruba, manera esaki. Anto na universidat. Anto esei eigenlijk bo bisa eksperensia ei m'a trese. Aki nan tambe pa papia di e, ja, bo bisa e normanan ku internashonalmente ta ser rekonosí komo normanan pa guia e konsenshi di un periodista. Periodismo ta un di e poko profeshonnan ku tin inkreibel hopi libertat. Libertat di prensa ta un derechonan sagrado den tur komunidat. I banda di dje naturalmente bo tin derecho fundamental di ser humano tambe. Anto nan dos tin biaha, bo bisa, nan por tin tenshon entre nan. Anto e normanan, manera Kódigo di Bordeaux, òf e sinku prinsipionan ku nos a papia, ta pa guia e periodistanan pa tene esei bon na bista. Anto nos tabata kier trese esei dilanti. Anto mi ta kere ku e periodistanan di Boneiru, ja, nos a debatí bon over dje, diskutí, traha un tiki kuné, i manera m'a tende awe, mi ta masha kontentu di tende esei, ku ya kaba a kuminsá apliká nan den nan trabou diario, i mi mes a deskubrí algu dor di duna e workshop ku e prinsipionan ku ta aplikabel pa mi profeshon komo akadémiko. Ku mi tambe tin ku kuminsá apliká nan den e área ei tambe mas konsientemente ku ainda mi ta hasi.